Kisah selanjutnya datang dari penjaga sekolah yang mendengar suara gamelan di sekolah. Padahal jam sudah memasuki larut malam dan sekolah dalam keadaan kosong. Kejadian ini sempat viral di sosial media TikTok sekitaran Juni 2021. Dalam video itu terlihat beberapa penjaga sekolah yang menyadari ada suara gamelan dari salah satu ruangan sekolah. Awalnya mereka tidak tahu dari mana asal suara itu. Karena sangat penasaran, para penjaga sekolah melakukan penelusuran dengan berbekal senter. Akhirnya asal suara itu berhasil ditemukan, yakni dari sebuah ruang gamelan di lantai bawah gedung sekolah. Ketika pintu ruangan dibuka, suara gamelan terdengar semakin keras. Namun anehnya, alat-alat gamelan di ruangan itu tetap ada di tempatnya dan tidak ada yang bergerak sedikit pun. Rekaman ini sudah ditonton oleh sekitar 800.000 warganet dan mendapat 18.000 komentar.